Penimunandeng Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. ing pamamye, karéng migit 4,600 certificates of condemnations with release of port gates keng probinsya na ning Tarlac. Migit lang 3,500 agrarian reform beneficiaries reng ni Renansaw. Keng kapamilatanan iti, milakono pangawutang reng sablang ortelánu kareng-karelang gabong asikan. Samantala, may kisabi na yaman ni Presidente Marcos kareng agrarian reform beneficiaries agawan danasang produktibo ing karelang pamagamit kareng-karelang gabon asikan. Ing pamamaya kareng certificate of condemnation, makakayabeya keng implementasyon na ning Agrarian Emancipation Act na ning gobyerno. Oren ho, rem balita keng abanong siswan, yening kayo rasan. Para keng aliwa pang update, si follow you ke po kareng kaya kaming social media platforms. Yaku po yung kekong talasuyo, Arlou Kier Motas, para keng Pambansang TV na ning Bayong Pilipinas. Dakal kong salamat. May oras, Labuan, Kapampangan.